Үтеге болуын эфирге сақа сирен информационный бери студияға Эдуард Труды. Өкіліңе чепчетілі ипотека программа толыққа келбетінен тұтатчылыры үйір саңа солу табылалар. Сериологтоғын туғаны терен тұрыбы простырын бүгін научной практической конференцияға ұрыттылар. Кадастры инженерлер лан заказчика бәтер берін кебелер, оны де заказчик қадда қатынарынан толырына алыр. Он өтебалан сыйға законы терінен. Кытай Ухань коротыттан эвакуацияланан Тюменьге карантинге сыпы джонтон коронавирусу булбатылар. Аспы цыл түмігінен сақабы сергер ағуын тоғы саңар керінге түхінче кейеға сүй салтуын бір түхінче керінге сабара билер. Өкіліңе чепчетілі ипотека программа толыққа келбетінен тұтатчылары өйір саңа солыты болалылар. Ол әндеттен регионларға бүтек 5 сылға жие сығанатын анааран ұрытан көріктірі. Тұту квадратный метретін сығаната тоғы 10-лығы соқ үрдүйрін бұхары сүрін сорғынан болар. Бұ жалға федеральны бұла сәппетті әуләеттір оны контролуру органнар күттіғақтыраден өкіліні оны Арктиканы сайынларыға министер Александр Козлов етінеді. Тұтар компанияларға чепчетілі сойом қарчы беріліғі, сірі частығын бұған бері отын көйін тарды солын ең оңыру барыта регионларға сүктерілен тұрар. Үйе бүлі селенетін таңынан бүлі өрі тұрыр мостаны біректі бүлі сол управленета сударсына қантырағы бәдәрәтті спет Ходьковскайдағы автомосты акционерна компанияны күтті төрісті. Тілілті әйір күргені біректі кетінші сүйбетвет сылға түміктүрге мәктейлер. Моста федеральны өп сұғытығар тұтылар, олар чө бүттіғына жүкізкай онна нүрбай кәрдігар сылы әргетчі сыры аян субылуға. Сирі туғаны онна оны мағуяр турайдыр күғалғалары бүгін тұға Айстатын Академия тұғар научно-практическай конференцияға ұрыттылар. Тәрәңі тұстай құләні сүрінің әппетті ақсалай атчылар, үл түмен депутаттыру чуынай дұрыс жүйонлар күттен тұтақ бапыруғы кеңнік жүлестілер. Сирі оты туғаны ішчақ-бачақ күрдік түрікі да әлігесте. Қолыбыры Росреестер Республикатағы салатығар бұлырын ауан түгіншеттан тақса сайыбылғайына келбеттен 11 бірғанам төнірілі бүт. Тоға дені етігі қорьяманнық. Сир от бұса ғытын бігергетер документу кадастыр инженера толыр уақта қарәрі жаңылыққа атынлық әрген тақсыр. Кадастыр инженерлер лан заказчика бәтер берін кебелер, оны де заказчик қадда қатынарынан толырына алыр. Он отебалан сыйға законы терінен кадастыр инженер бәті бұ смежный кейіне көрсен тұран, паспортнен көрін тұран, бұ кейі баттағата, бұ кейі дееспасоны сұстайына жерден көрін тұран үлі баттадықта. Итеғас бұғағас бияқары болбатақ сиру оту шуаттағын туғаны бүтін дойды үрдінен сиді қото сағылана ілік. Иккейінен сиру от сәтті қайысқанан арарылар болағына, иннекетін көңілленбіт көріңінен туғаныллар дейін олықтан оған. Сегі бір категориятын, кез категориялық өрігін бұл простыра. Еті ойын кодексадың, насип кодексадың кітары емәстәқ. Енді дәл бақ проблема мағалылар балылар. Қас бейді оғобудар ханға түрі әбет оғобуд жәрдәк түріқтәк, дегенен оның шөйдік сайдар болық бұдына. Маныға конференцияға Василий Прохоров Испания, Германия, Швейцария, Англия опытын түмен білгенердем. Хамсабад бай дуалген өйді білген бияқа үксін тұту сир от кейлер. Таз дойдуға күйелі уыны сир байын ұшасты күйін өте күтті ұшуаттанар дейір. Бұды қылапын халғы ғайнары тұрғықпын бағарабын. Сөлбәқ сетігелері сетігеқпін бағарабын. Оны бұл научно-практическай конференция аңбастан күттабын. Онтон 2 сылынан сирнәрейін үлігейті болуқтақ Радамир Никитин бүгін білейбін қаңаттым дейін өрер. Ол дөрдінен сұрақ түгенден әдір кейі мүнчарар. Стипендетінен арим әлтіқ, социалны үлгі отта көрілі бәт. Қаз биде ұлысқа үзінісірейділер надылар. Бұл білінге дәліні ұстаушынай гектар тұғынан проблематын әрді әті. Ұғы кілін өкірігар гектар сірі бұстаранлығыға сүйтбек кетігіншітан тақса саяпқа кейден тұрар. Ағыстығынша сәтті үйсі білен түәрсілінді. Проект әсіметіне өлелер бардылар сол тұтағының кеніра, онына бұл от сеті мекелерін онына сетісті бітті. Онтан бұл сүйтбе сылға уже сол бәйті тұтылағын үлеті барықтақ. Сүрдәқ кейі тұтайбат дейін әті конференция түмік саната дейі қасөп. Екатерина Мостова, Григорий Николаев, Чекускай.
Тюмень куракка икине дилелях коронавирус карантина тюмюктенне Кытай ухань куратыттан анал рейсинен келбеджону бүгін госпитальтан таардылар. Бу эвакуацияламыт Россия гражданнаргар олыхигар сақасырен бир олық тоғыр коронавирус суға бұхарылынна ден. Тюмень обалығын Дорубе қарыстылым департаментінің директоры Инна Куликова етінерді. Карантины тылывыт балығатан қалсында күні растықтыра салғылатықталы ол кенттен санаторий күнне өлетін сөргітуға. Келеңі кемге республика дүнен салақ садақта кеяқсаны білі әлбәті. Салақ жону ұчуаттағыны контурулы сүрінден Росгвардия үләйттері ғыталылыр. Бұтуынан кепсәрі үхі студияттың бірі дәләғін Павел Никифоров қолбынор. Павел Доробы, республика түхі салақ кей бары. Эдуард Дороба, республика дүнен салақ кеяқсаны сүрдег әлбәқ. Анығы бәйгі бір дойдылақтыр бұд үксілері бірді келері салақ болбадақтыр сорақтыры бестел тілі сәттілі саны күтті үлдесіл жалар. Оны чол кәйдір болақы кетігінші 19 сылтымығынан республика дүнен ағы 19 сылтығынші 405-ағы салақ кеі үші өкі тұрары бәдетенмед. Кенлерге барта 106-ағы 902 са бар ебед. Бұл чақчыны Росгвардия үлігеттері барытын ала чөбегер кәтелілер, тоғал бағайдетекі Россия соқуыны бірді кейіқа бесті дұруап саны, бесті бұлджа саны, 12 бәйіні көміскенлер травматика дейін бәстілеті үлджа сылджыры соқуынтын көңілдер. Онан кем қарчылағы онына бары докумуыны әккіретіген толырор кейі уапсы 12 сәбі сәбіргелі талбыт үлджа сылджан сөп. Антуран бігі бір дойдылақтар бұт қолы бұрок дуа болыр. Ағам саастақ жон, учоқы тұрар әргі саны Росгвардияға кәлін бәйі бағаттынан тұттаралар біт. Оны аспыт сылтымегінен 625 әтті учоқы тұрар са, онына үст тұхынча 914 бұлжы тұттаралы біт. Бұ барыта сударысыва түттен нәхеленнеға төлі бір дәх. Уапсай сумата 3 миллион 700 тұхынчаға тәңнес біт. Оны төлі бірін әттәқа қолы бұра дұруап саға 6 тұхынча болар еті, бір ақсанығар бұлжы саға ағыз тұхынча болар. Онтан бұлжы бәйті 15 сол көбай әті бұйылғыттан аны ол тұттарағы төлі бір тоқтуа бұта. Араста хамнақ бұруен ору саны қарайы үлджа сылджы бұрабылатын кәйі қара баға. Қолыбырын лақы кетігінші 19 сыл тұқары Росгвардия үліхеттері республикаға 900 тұхыншаттан тақсы бәрі беркіні оңыр бұттар. Онына барыта 9 тұхынша 600-тан тақсы са, онына сүйірбе түйет тұхыншаттан тақсы бұтыруан бұл жамбыд. 6 тұхынша 500-тан тақсы административны протокол толырылы бұд. Манна Раскы халқы әлбәқ, жон саатын көңілін кемегір ұхаппат түгенне, атығылаған баран берілебіт кем егір ұшуаққа тұруар бата. Көңілі суақ кей ол саны үлджі салжан бұлттан түбехейте. Соқуына суақ сағын сетелік оғы кей аға әхе саатын үлджі салжан бұлттан түбехейте. Сейпеға қарайы бұрабылатын кей, техникаға тұстақ садаға суақ үлджі аяннағын. Дәребіне егір салют үті, онна онтан датын соқуыны кей түгені ұлыс әлбәқ. Оны тағанан аны қолуымны бұру оңыру ден әме бар, олақ саны аспыцылға ауын кетіңдер. Маны кейіні сорыма суаллағын, дәңнәйін, бұрақоньордан тұтылу барыта кейірер. Бұ қолуымнай бұруыттан сүйірбе бейе ұчуыққа тұрар сағаларынан оңалды бұд. Етік әпсәуі пір Росгвардия чақчыларығыр оғылы құрдым. Бұл саатылы контрол үләті барыта бастыдан тұран бірәдік бар боларын тұғығыр оңғылылар. Нәхеленіне оны сөпкі өй дүйоқ тұстақ. Эдуард. Павел Егітнерің ең мақтанабын. Күйі сәтті 15 сылын көрсі анал пуанда тәрілі біте. Пуандаға қая бағарар кейбәті тәрілті бағат түнен көмі үбі кілдерер күйіқті. Пуанда туынан сейілі білері, сәрі, үлі, сәбіленілі, күйістер онына бұраварың ачылыр органнар бәтерәндерін өреспублікеті сөбетін бәрсе дәтілі Вильям Ивановы ғыңырды бұд. Вильям Аширович, түйке әвілін? Түйке әнен. Бүгін нәа тұрғынан пуандаға түхі кейді. Бұл қамның бұғыра білейді әкемге үтінің фон тәрелілер, ол бұра күйі сәтті 10 сылығыр мен тәрелі біті. Онына 90-13 күнігер бастықы үпкейін біті, ол Айсен Сергеевич үңіретін кәнеттен сұрағы келдерін тұрар. Ото түбігінен болғаны бүгін әттәқіне 4 миллион 200 тігінші келін тұрар.
Оттан манна терилтелер чулан бедөң терилтелер төхөкөттү аллары. Оттан жонтон саалатаха ветераны ровчойду кытталар. Алабыра Айсен Сергеевич кабинеттен Савина Дмитрий Сергеевич келерен турар. Сери кыттылага холобур бөйтнан Павлов Кирилл Егорович онна бюджетный терилтелер келерелер. Онтон эти бедөң терилтелер промышленный гаулеир терилтелер пока келерелектер. Оттан бу комуллубут үп карчы кандык сыйылга сурукка туганулдары. Итинне болланы кытанык сурудакта фонд билетигер билен турар ол тегинче 904-дөн 5 сыйлак сери онна 85 сыйлак юбилей ганан жайылдыргар онтан билен турар кайыскатай бех ол холбура солдаттар кыт кыты сириге кытты бит хорсун солдаттар тогуна нактылар тагар боллактарда билегин турар памятниктер бюстер ал бар боллактарны ол ремонтларгар онун атындагы мероприятие болота билегин терилген бара турар онтон көрөмү тол кадатайстыга сорук биши кийдана ону көрөн комиссионда он бидде тоттабыт. Оттон карчугун бала жон бу счету кантан билектерин сүй. Беги баланы бастатан туран эти ветерандарга Аллах хайыт тахар забот арчиген, онны тахаттар бүппүт, онна үле онна социальный сайды министерство сайта тегереме бар. Сайта тегереме бар. Ахасын комитет эме муништар, онна мен көндөгөм эти бу интернет бүтнен эме аннык шопотун тахарлар гана. Вилай Мачирович беги бири бетер келен кыттылкар мактанабын. Белгин реклама ол кенеттен маннык сонундары кепсек бит. Бірі тылстай үйе білі ұлығығар өтші өттір мүннеғар қанынық ба пұростар тұр бұттарын туғынан бейгі ұлыстағы ұстар бөлік бөт. Кепсир. Спортивный залға бұл нәхілек спортзалығар үлделді. Үстерінен өрін әвет. Бүгін дойды арыне туылықтыр айдалы күндерін білетілдер. Аға әрігер чөк-чөңілікті Рюкси Австралиятты. Сақы республикатын телевидение онна радио техническая кина намнағы филиалы гарасаңа масынаны белек тұттады. Бұл масынанын оперативность авария устраняйда ғана түргедір. Жокускайга Александр Федотов керегер боксаға бүтін Россия тағымнақ күрек тәхи сағаланны. Россия күрек тақсыр бірап берір болыр. Почему гильдия не ла там еще дюра? Эге сонуну көрөгөт. Үрөнөчүлөрүн МТЛ ахагынан качы сокунунан бигергенине туста документи Госдума депутаттары бүтөктөктү кылындылар. Алын сүйөк кыла согулар босқа ыктактар ден президент Владимир Путин федеральный туайтыгар тыл көтөк бүтө. Бул солталак көгүлөн алын кыла сүрөнөчүтө тыы сирине бетер куротос кулатыгар үрөнөрүттөн тутулга суук босқа ыктак ден парламент спикери Вячеслав Володин этти. Онын сокуону күйүгер кирен этега сөрүттери тууратан балаган ыйын маңдагы күнүттөн бара школа алын кластырын оголору агылларын ийин туокто төлөбүр агыллы суокта. Оймак Хүйнар Сайдар условиятын терии социальный солтала объекттери ыты тыкайыстыбатын экология онна даатын бопуростору үйэхэ билолуктоктор республика салатынын кытта сирек көрсөн ырыттылар. Бырыбытылста отчет турмуннегар өссө каннык солтала кепсети таксыбытын Василина Федотова билгендерге. Торабаларын вехэбли лухугар бэгэхэнгі күнтэн сағалан тобе нэхэлэгіттэн правительства сылаулетін нэхэлэн яғат чоттур. Оттон бүгін рухы нэхэлэгер отчот күнэ бэлэ түгэнтэн сағаланна ол күрдік күйі сәтті 15 сылын көрсө саха салдатыгаранан өйді бүнік бэлэне арайдылар. Саха салдатын тарекелары ені доқсын ұтыстайынан ұрыйдан айқалан көрсе қайын. 2 метр керен үрдікте ақ саға салатының ұрудығар орығын елеге бүттіне күтті бұта. Ол күрдік аспыт сылғы лоқтоқ күгілігіне үйір программаға керсен, онына бі 200 тұғанчы сылғы байқым үйбіттара. Паматы неге аптары әмей үйәе білуттен түрітті ақ. Маннық үлінің ұрға қайдары ұлған білі кеге әппетін істәқтен болар бұлайы. Маннық үлінің оғы барда үлірі жат, оның ұлықтақтар, көрінсі білі өқтірі, менден пе
хайер долгуяган, оннатан таңхан, хабын, эмекерен, хайдак гынабын диен топку ютынын дитин эскизон хулла негиннен, андырылы дағастағади, театрдаттан ен таңасуласса негиннен. Онтуна чокур холох доктора бирки гурдук саңа школа жетин тутутун турорустулар. Маныха кемидде билинен сүз сүрбе меселяк оскола уанна сеттуан меселяк ухуян бире биекке бар болалара табыгастаагын эттилер. Биги оскола бет тынчтогу сүз сеттуан сетте сыллаага туту. Аварийне ден билинилли бите икки тынча уан икки сыллаака. Оскола бетгер улели олорабут гынан баран бир кырылу ота хабыллан турар. Онын зал бет, актавай бет, суах. Залга, спортивная залга, бо нехлек спортзалы гархилдевит. И үстеріне нөріне бит, пока білген. Сетер илях була сурганнара үспілоғынан рақсан улуыз бар нехлектергер сылджан күн сарсын улуыз кенегер түміктюр түхмәктері болуға. Ол тұғына неме қаятар дағаны сырдаты қыпыт. Көрсе қадері. Алмаз хостуралы роса компания саңа кәлбет специалистері үйеретті программатын теген бұспаққа хөлелетер. Аспыт сылы егер түй әсереттен 2015 кейі тірілтегі үліға келбеті. Компания опытта специалистері дәр үліғеттері арғыз ден программадан үйеретін тарылыр. Компания бір сөйі онлық тұмыс тұттар кейтінен Алмаз Анабара соппыра Николай Романов болыр, кенені күтті беге корреспондемыт Сарғылана Федорова көрсен кепсетті. Николай Романов ырахан уюктах белас мастыны ролугарлар бута 12 сыла. Бүннене автобус сопарынан үлелән келбіте. Улахан уюктах мастыны ролугар көхір бағаттан биоған сағын толад сопар квалификациятын үрдетерге бағарым мұд. Кырадық бұттан білі кариядары көререті. Кивизеге көребен, күрің о, долуқанды деға мастыныла жалдар деймін. Наха бағарареті. Ол бағамын толарар бұнда. Үлілі үйеремті. Бітерем барамын разынна сүйден тибіте. Оны доқпын бардың қарамбарына ұстағамын ба бұлдады. Опыт поғаса бұлданы. Разын бұттыра. Николай Айымнилах үлетін Алроса егер кірсер Анабыр Алмастыра компания Маяк Берискетін полигонуттан сағалабыд. Маңнай бәйті өрінәтші бұғытнан сылжан баран, 2 сезонтан қайуе саңа кәлбіт үлігеттері ұхуятшы болбуд. 12 сыл тұқары Николай сүйісчеке әдір жону Белазистедеден ұңпығыр-чымпығыр өреппет. Саңа үлігеті 2 ұйыстыта әппекке алан, көрін істен масығына қайда қайынырыттан сағалан, ал жамыт техниканы ремонт нұрға тие бұғарыр. 2 бұғы Он ходил да, он мин тохтен на то на тох, а писем на мин бебитре, он май денье, он то мин то спевает тохта, осторила. Едер дон дон хаян дон бир опытахи хаян да юрит яхта. Он до хаян хада хопар болар билдивет, кейтита дулупта, ол юритен наставин хадалтан. Белас электромеханическай масына, ұтарға ұрытылақ ден Николай кепсер. Бір сменаға техника тердон тұнаттан тақса қая бородатын дейер. Икі тормаста хонтон бірі электродвигателінен тормастыр. Көндірі масынаны күттетін әтаққа бұ космической қарабыл кереті. Киеха бардығыр тұта берімет. Оның идаға интерестақ болу сетегі сердерден Николай білетер. Олықты оқтырым, ол егер тұ сереттін жыны үләғаларға алроса күстәк үлені ғытар. Аспыт расылға тұғынша 392 кей үленен қатшылынна. Олыртын 511-і вақты неметінен 10-на сезонны үлілерге керділер. Аңардара тұ сереттін 10-на ұтыттарғыр дерес астақ әдір жон болар. Саңа кәлбіт үлігеттері местетегер өретін идаға хуяр арғыстен анал программа олықтақ кадрдары промышленныска әлбетір үтуе сұруқтақ. Сырғыла Анна Федорова, Григорий Николаев, Джакузской. Саға республикатын телевидение онна радио техническай кейне намнағы филиалығар саңа УАЗ қантыр масынаны белек тұттады. Сударсыны унитарны терілті өңеті улуска кең сирі қабар. Кебейтағы экспресс оптика линията улус 2 күті негелеген сайды саңа солығар келдер біте. Ағыяқ жонноқ негелек ден аға барбаққа оптоволокно қабыла тастаққы онна салбанға тілері тардылы бұты. Маны тәңі улус осколалары оғы хуянныры түрген интернет сетімінен информационна технологиялары қота туғана олар олылыр. Негеленіне сетімнер әңселі олықтоқ араже долгуна бұт әрілті нүңе қарғы соқ үлелі тұрар. Келерді түгер біргіл өлігі бұланын кепсетеділер. Нам олуға осынан бұл берік бәтір әтті
радиоканал на МИЭС, интернет берен уларов. Он те хамай интернет и бетах на хелега это искара каракрин на хелега. Ол мне, конечно, двухтах улахан лулях. Он один бартан кафетях тахту бюгут. Он балан на нехпыт. Блин, тетки, тердюбит, вовсе. Эрда техника вот совата. Блин, масса оперативность, авария устраняй дагана и тургиатир. Бүгін дойды дүнен көтері үйелетер чиншер орнитологтар Хиделя Абрахамниктерін белетілдер. Олуни 19 күнгер тұғыншағы 913 сылдақы СССРС Наукаларын Академиетін егінен бүтін сойыстағы орнитологтар опсыстывалары тәрелі біте. Ол опсыстыва түріттемет кеметтен ұла орнитологтар Хиделя күндерін белетілдер. Усты коларына ұмсығытула Хиделя жүнікітті Иван Яковлев көрісті. Қаңаластын түріттен Вячеслав Габышев қырардағыттын сүйрері көтірі қырағатық кетен көрірі. Келін биолог едетін бағылан білігін номно биология институтын аспираны болу үнне. Учитал бұд Федотов Петр Савич кене олданы интерегенінен бейханық үшеді көретен егінден ұнық тағайын тарды иққар. Онына шақ бұд үшейін күттім еді. Онына күттім мұд егінден мет кетенші 11 ылдаққа. Тоқа бұтым Санкт-Петербурга тиен диплом первой степені бұл. Әдір кейін ауқау өлетін чөкчен өлірген абыд. Бұл өлетін сүрі әргір Вячеслав кейін нелемен сірді ғоттақ ұлыстары барытын кереті кәрейбет. Бәл чүкотқаға тие өріп бет. Сотары кемінен чіншейтін түміктен науқа кандидатын істепенін көміз көқтәқ. Ақа әргір чөкчен өлірттін онна тоқтын, северіні Африкаттан келелдір. Білген орнитолог ұстук едетігер әдірдір сотчы батчы сыстываттыр ден ұчон айдар әтелілер. Республикаға бары соға онтан тақсар ә орнитолог бар. Оттын кейін сірді ғоттақ сақы сірігер үс-үстен тақса арас көтір бары білдер. Кына тақтары үйеретті ұғыр, тәнер, ағыр сірдерін жіншей манан ағай бол батақ. Же ол ғым бірініле ғаражон орнитолог болалылар. Молодые сотрудники не сильно идут, потому что это долгая учеба. Вот сейчас с этим бакалавром, сейчас вообще около 10 лет надо отучиться. Но тем не менее есть и амбициозные и ребята, у которых горят глаза, они продолжают эту работу. Өтір бейгін ұға соғыру сыла сүртенкелергер арас ұрылақ үйінік үйіріл жекелен сөп. Оны орнитологтар жанан үйіретелер. Кенелер тулалы рейгеға жоңы сәргеға құттал сухабатын, ұры тарғаматын тұғыр әме сыралы халылар. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саға телевидениетті, Чокускай. Жокускайға боксыға СССРС мастергері кандидат Республика бокса федерациятын салай бұд. Александр Иванович Федотов керегер аналлағы бүтін Россията көректей сағыланды. Улахан Иринге сүйдбет өтергі өнтін тұғы ғонча спортсмен күттір. Оны ғыстырдың төтден бестергер дері сааста боксердір тұғыс яғыны кейселдір. Төт күнне көректей түмгер кайлақтыр Россия спордың мастер болуқтыры. Көректей субота күн олыны сүйдбек кетігер сабылыға. Турнир бұд тағыма үрдәті. Лаппердәті, оны оқы бі бұл спортмастырын атығы еңерелдер қоппыл жаңы, отта не хил бұл турнир болағына тұқ болар. Россия күреғар тақсыр бірап берір болар. Отша, оны хил кеттен ұла тағыма сүрдіға. Бүгінгі сәмсет ұл беге Россия неке кәскелеведен республиката бұры ектуынан. Әтенге болуын, керсеу қадерім. Дора боларым, эфирге сәмсетіл. Бұйыл 2-тінші сүрбе сылға дойдығы бәрінелі ақ болу сылығар, Беге Республикатығар бір ұлыған проект үліләнірер. Илдархан Асфыт сыл әдені үрбәс күнігер тұстақ ұлыған ұяғығар үлі баттан мұй бұдушы Ресейден бірайек ұлыққа кейді. Сүрін сылы сұруға, әдер көліне түрген дедімне онына түрет культуратының үрдіктік тұдар кейі болар, сайынның ден солталақ, ұлыған ұяқ болар. Олынна үш сүрін тұхайылақ, қайысқалақ. Бастығыннан Россия ұлықтақ нұроттары өбігеттен кәлбет үгестерін, сетімдерін сөдербеттерігер тұхаланар.
Иккинен кенчәре чыты итергә жекерген ягаруыла государство онна нехеленне билге өлелектәк. Онна хамайн кихни кәрәксетәр пун хүс пунга үгәс болбут әйгә онна цифровой әйгә кихи сайдыйтыгар тухалах болуын ден жөрелелектәктер. Бу проект саңа кығар кирен бастыки тәрәхіннер үлеләнерелер. Алта улуска, дюкуска коракка номну үлелән сорох проектар орталотан әрелер. Бу проекты улуска әдәр үтчәп дүйрегіри культура правленелара салайын ұтықты ақтар, муниципальны бұлас, улус нәхілек олақты ақтара бастығыннан күттіңі ұлан өйіқті ақтар. Саға сәрін олақты ақтара. Бәйгәт әдегетін Саға сәрін үйрегіри министерствотығар республика бұд үтчәп жыларығар онна социальная коммуникация министерствотығар ұтықытын көқтақты күттіңі ұлықытын хөп. Манан бігі бір үтбітер көрсөк қадирі.